benithanda naye. Kutheni wena ungakwazi uthanda nje? Kutheni lento ungakwazi uthanda nje? If you are treacherous to the wife of your youth, ikhona lemini uzawuphendula uYesu ba kutheni lento umthiye nje umyeni wakho, kutheni lento umthiye nje umfazi wakho, kutheni ungamthandi kakuhle ngendlela efanelekileyo, kutheni uzawuhamba ulala ngokethe mawutshate, uthe uYesu tshata, kutheni uzawuhamba ulala nje wena? Sizothetha nawe ngesono, siyeke isono, yeza imini ukhona wewe ungazuzuka namhlanje ngenxa yokuba ugcine ivangeli lithethe nawe elothando, hayi ngowanisoma wena. Wakhuleka nesono sakho, wakhuleka nesono sakho, udibana naye kwengane emini, uzakhulana noYesu wena ithethe nawe. Into enyenyela mayithethe, mthethe nawe, ithetha nawe, guquka namhlanje. Guquka namhlanje, ukuba umthathe uYesu uyiphile impilo engaphandle kwesono. Ikhona impilo ephilwa ngaphandle kwesono. Nawe lomele ecaweni uthi hayi umfundisi wamakathethi ngebhukwe, uThixo ethethayo ngebhukwe. Awazi uba ufuna nje umnikelo apho kuwe. Zifanisa amadoda, ongcolisa umhlaba, ongcolisa iinhliziyo zamadoda. Nawe madoda ndini nidolisa iinhliziyo zabafazi. Nibali kakuhle, ukhona ukunxiba kakuhle, ukhona ukunxiba kakuhle. Khane ndive namhlanje, ndive ngothando, ndikhalima isono ke namhlanje. Sixoka, ungabi uqasile uba mawuzise imali endlini uyazibele yakho, uthi ungabi uhambe uyobhatala le nivumelene ngayo. Nivumelene ngayo uba nizawubhatalana ngohlobo, kodwa wena uyaba. Othi uThixo suba ke, khawuphile impilo engcono, uphile impilo elungileyo. Phila impilo elungileyo mntana kaThixo. Liyafika ixesha lokugweba, liyafika ixesha lokugweba. Awuzutsho uba awumvanga uYehova uba andikuphanga uba ungumfazi mawunxibe ibhrukhwe, andikuphanga uba mawuzipente ebusweni, andikuphanga uba mawufake amacici, andikuphanga ndinguYehova. Yiloo nto sithi mawuze ecaweni uzofundiswa, fundiswa uba kumele into yoba uphile njani wena ungumntana kaThixo. Uzofundiswa uba iyintoni lento okubhala usindiso. Akuthiwanga mawulandele amasiko uThixo akawafuni. Ufuna insindiso, usindiswe esonweni, mawusindiswe esonweni. Hayo mosha imali ungenayo nje, uhambe uyoxhela. Uyaxhela kuthiwa mawucela uvelile, uba uvelile ephupheni uthi iyagodola. Thixo, kutheni uzawuphathwa nje? Kutheni umdala kangaka ufunde nofunda uphathwe? Uphathe kanjani ungumntu? Khawuthathe uYesu ongafuni nesenti yakho, okufele emnqamlezweni uba mawusindiswe, ukufele emnqamlezweni uba mawusindiswe. Uzixhelile ibhokhwe zide ziyaphela, akukolungi. Khawuguquke uze kuYesu, khawuze utraye nje uYesu, khawuzozolinga uYesu. Igazi lichithekile, ade bafuna nomntana wakho, ade bafuna nomntana, bathi hambe uyolala nomntana wakho kuzawulunga. Hayibo, kutheni uzawuphathwa nje? Kutheni uzawuphathwa? uThixo okufelele emnqamlezweni engafuni nesenti nje uba mawusindiswe. Ufuna nje uba mawusindiswe. Nguye othe mawuhaya esiphambanweni eyofela wena, ufele wena uba hayi ibhokhwe ingafeli wena. Bathi unesinyama,
awuyazi noba yintoni isinyama, bathi unesinyama.